Ndasubiye kubaramutsa mwe banywanyi mukurikira imboneshakure yacu ari nayo yanyu Shiramatsiko TV. Ni imboneshakure imwe rudende idushikiriza inkuru n'ibiganiro utaronka ahandi. Uyu ni umwanya w'amakuru agezweko ari kuvugwa ngaha mu gihugu c'u Burundi, aho ino mboneshakure yacu ari nayo yanyu Shiramatsiko TV ibategurira amakuru ahambaye cane aba ari kuvugwa mu bisata bitandukanye, aho twibanda cane cane ku makuru aba ari kuvugwa ku gateka kazina muntu, aba ari kuvugwa mu butungane, aba ari kuvugwa mu cibano, aba ari kuvugwa ku mbuga ngurukana bumenyi, aba ari kuvugwa muri politike ndetse n'andi yose mutamenye muba mwaranyigishijwe turatohoza amaze tukabashikiriza ido n'ido. Ukutihanganirana mu bya politike, amazirantoki ku ngoro y'umugambwe, iterabwoba rikomeye cyane ririko rirakorerwa abatavuga rumwe n'ubutegetsi bwa CNDD-FDD, akaba ari ikimenyetso kitabesha ko ibiriko birabera mu gihugu c'u Burundi biteye ubwoba mu gihe himirije amatora mu mwaka wa 2025 na 2027. Benshi bakaba bemeza ko ubutegetsi bwa CNDD-FDD bwamaze kubona ko ata murundi numwe uzigera ujya inyuma ya CNDD-FDD, akaba ariyo mpamvu bari gukora ibishoboka byose kugira ngo batere ubwoba kandi bakumire abagize indi migambwe, cyane cyane imigambwe itavuga rumwe n'ubutegetsi bwa CNDD-FDD. Turabigaruka ko mu donido ry'aya makuru, aho tuza kubabwira inkuru itangaje kandi inababaje, aho basize amazirantoki ku ngoro y'umugambwe umwe ngaha mu gihugu c'u Burundi. Benshi bati ibiriko biraba mu gihugu c'u Burundi n'ubukunguzi birateye ubwoba. Hagati ya Jimmy Hatungimana na Elifaz Niyongabo, ninde atanga amategeko ku gisagara ca Bujumbura? Benshi baribaza impamvu Elifaz Niyongabo rwose ariko aravuguruza ibyavuzwe na Jimmy Hatungimana, kandi benshi bakemeza ko Elifaz Niyongabo ariko arakora amakosa akomeye cyane, yitwaje ko akingirwa igihe baba n'umutambukanyi w'umukuru w'igihugu c'u Burundi Angeline Ndayishimiye, kuko Angeline Ndayishimiye muri no minsi biravugwa ko ariwe utwara igihugu c'u Burundi. Perezida Evariste Ndayishimiye akaba asigaye ameze nk'igishusho, akaba ariyo mpamvu abiyita ko begereye uyu mutambukanyi w'umukuru w'igihugu Angeline Ndayishimiye bariko barakora amakosa akomeye cyane kandi ateye ubwoba. Turaza kubabwira amakosa yabaye kandi ababaje, kandi byose bikozwe na Elifaz Niyongabo, aho yabujije abafise amasitasiyo mu gisagara ca Bujumbura guha igitoro abunguruza abantu bakoresheje taxi. Ibi akaba ari ibintu bibabaje kandi biteye ubwoba, mu gihe uwungirije umukuru w'igisagara cya Bujumbura Jimmy Hatungimana yaravuze ko amatagisi yemerewe kunyweshereza aho abonye hose. Nabyo murabikurikira mu idonido ry'amakuru, aho muza kumenya byinshi biteye ubwoba. Turaza no kubabwira amabara ndetse n'amajambo akomeye ateye ubwoba yatangajwe na Aimé Laurentine Kanyana, aho benshi bemeza ko rwose Uburundi bugeze ku mfiro, kumva Aimé Laurentine Kanyana wari ukwiye kuvugira abarundi ariwe uri kubata mu manga ikomeye cyane, kandi akavuga amajambo ameze nko kubashinyaguriza. Ni ibintu byerekana ko iyi ntwaro ya Perezida Evariste Ndayishimiye igeze ku mfiro. Turagaruka ku majambo yatangajwe na Aimé Laurentine Kanyana, umuhuza w'abarundi, ndetse n'ico bamwe n'abandi babivuga ko, aho benshi bemeza ko uyu muntu ataco ashobora kumarira abarundi. Ni byinshi twabateguriye tugira ngo tubashikirize, wecu busabwa nta kindi, niba ukunda amakuru n'ibiganiro tudahwema gucisha kuri no muyoboro wa YouTube Shiramatsiko TV, ukaba utarapyonda kuri sabone, akanika ko keza ko gupyondaho kugira ngo ko dushikijeho amakuru n'ibiganiro bene nk'ibi ujye uba uwa mbere mu gushikirwa nabyo. Amakuru yacu tatangurire mu ntara ya Bubanza, komine Bubanza, aho habaye ibintu biteye ubwoba kandi babaje, byerekana ko ibiriko birabera mu gihugu c'u Burundi biteye isoni. Kutihanganirana mu bya politike, amazirantoki ku ngoro y'umugambwe, iterabwoba rikorerwa abatavuga rumwe n'ubutegetsi bwa CNDD-FDD. Indwi irarangiye ingoro y'umugambwe Sahwanya Frodebu muri zone Mitakataka isizwe amazirantoki, ariko ababikoze nta numwe aramenyekana kugira bahanwe. Ku igenekerezo rya 7 ukwezi kwa 7 2024 niho abanywanyi b'umugambwe Sahwanya Frodebu bikangura basanga ingoro yabo bariko bitegurira kwinjira yafuswe, ibyandiko byose byariko n'akarwi k'abantu kayisize amazirantoki. Kuva ico gihe abajejwe intwaro bashikirije ko
batanguje amatohoza ariko gushika ubu mu bakoze ako kamaramaza nta n'umwe arashirwa ahabona. Naho ayo matohoza abajejwe intwaro ataco arashika ko amakuru twatohoje yemeza ko ayo mazirantoki yasizwe n'urwaruka rw'imbonerakure rwo muri iyo zone. Mu gukora ibyo imbonerakure zishobora kuba zatwawe n'agashavu gafatiye ku nama yaheruka gukoreshwa n'indongozi z'umugambwe Sawanya Frodebu ku Muzinda ku igenekerezo rya 30 ukwezi kwa gatandatu 2024. Muri iyo nama hakaba hakiriwe urwaruka rw'imbonerakure rushika 200 rwinjiye muri uwo mugambwe Sawanya Frodebu. Ibitanezereje na gato abatware ba CNDD-FDD muri ako karere bemeza ko uyu mugambwe wabo wa CNDD-FDD ushobora rwose gusambuka kuko nta barundi na bake bakiwufiseho amizero kubera amakosa akomeye cyane ariko arakorwa n'abategetsi bakomeye cyane bakomoka muri CNDD-FDD. Ibyo biruko mu gihe abarundi bariko baritegurira amatora mu mwaka usa wa 2025, aho bamwe babona ko ibyo byo gusiga amazirantoki ku ngoro z'imigambwe ari iterabwoba ritegurwa n'umugambwe uri ku butegetsi CNDD-FDD ku migambwe itavuga rumwe nawo. Ibi byose nyine bikaza byerekana ko ibibera mu gihugu cy'u Burundi rwose bibabaje kandi biteye isoni, aho abarundi bemeza ko uyu mugambwe CNDD-FDD ugejeje igihugu ku mfiro. Umuhuza w'abarundi yakoze ibara. Aimé Laurentine Kanyana arafise impanuro ku bantu muhava muja mu manza z'ubugeni. Hariho ibintu bimwe bimwe tugomba kubona ko harimwo ibyo konona. Nabuze igitoro nagomba nje mu rubanza. None iyo mariage utagire abageni bamaze kwikundanira bakaja muri etat civile naho boba ari batanu, ico gitoro ntibogikoresha ibindi. Jewe ndabaza agatwengo kenshi. Urumva ugasanga umutwe wamenetse ngo nukuri kw'Imana ngo urubanza rwa naka ntagiye ngo ambone. Ehe, naho igitoro kizoba cyuzuye nk'uko twatanganyika, naho nyine ntidukwiriye kuzoza turaconona nk'uko buriko birakorwa uyu munsi. Aimé Laurentine Kanyana yabitangaje ku igenekerezo ry'umunani ukwezi kwa karindwi 2024. Abakurikira ibintu n'ibindi mwotumenyera ko Aimé Laurentine Kanyana yabandanije gutonda ku kazi mu murongo w'ibijipe ibinywa ibitoro byinshi canke yaratanze akarero keza ko gutonda n'amaguru muri bubu n'uturato two hasi. Abo byoshika bakamubona mu manza z'ubugeni n'izindi mwodufasha kumenya uko ariko arabigenza. Abo byashika bakamubona mu manza z'ubugeni n'izindi bomudufotorera kugira ngo turebe uko byifashe. Birababaje kubona umuntu ajejwe kuvugira abarundi mu nzego za leta ari we agaruka kubakindaga mu bihe bitoroshe barimwo uyu munsi. Muri byo aherutse gutangaza biteye isoni, aho kuri uwo munsi nyine yavuze amajambo akomeye cyane, aho yahatiye abarundi kugenda n'amaguru akavuga ko na mbere yaho bagendaga n'amaguru. Ibyashavuje abarundi batari bake babona ko Aimé Laurentine Kanyana rwose ibyo ariko aravuga rwose ari akarenganyo gakomeye cyane. Aimé Laurentine Kanyana arahebuza abarundi abasaba kumenyera gutambuka n'amaguru. Mu gihe igitoro kibandanya gukena mu Burundi, Ombudsman Aimé Laurentine Kanyana yahaye impanuro abarundi ko mu gisagara cya Bujumbura ko bagabanya kwiyunguruza bakoresheje imodoka bakijukira kugenda n'amaguru. Mu nama yakoresheje abajejwe intwaro muri komine Mukaza, Aimé Laurentine Kanyana yagize ati: abasore mwambare suprensi, abamama namwe mwambare bubu n'uturato two hasi, hama twitambukire n'amaguru hako mumara amasaha 3 canke 4 mutondeye bisi. Mu gikorane giheruka kubera Nyabihanga, Perezida Ndayishimiye yari yatangaje ko azi umutegetsi wo hejuru yabushije ko igitoro kiza mu Burundi. Yari yavuze ko amubabariye ariko ko igitoro kigiye gusubira kuboneka ukuri kwamye. Indwi zibiri ndetse zigiye kuba 3 ziraheze kitabonetse. Wakibujije kuza nawe nimba ariho ntaco yinona. Umuhuza w'abarundi Kanyana yisunze ububasha ahabwa n'amategeko yarakwiriye gusaba uwo mutegetsi aboheye abarundi amaboko imugongo akamenyekana, maze abarundi bakaronka agahengwe. Kugenda n'amaguru birashobora kutorohera kuri bose.
umuntu aheza akazi mw'ijoro ukaca umusaba kuva muri ville aja mu Kanyosha canke mu Ruziba n'amaguru si coroshe. Umutegetsi aboshe abarundi nibamukureko ikigongwe maze abarundi boroherwe, canke abategetsi bamenyeshe ko ibyo bavuga ari ibinyoma byo kuzirika abantu ku katsi. Mu kurindira twizere ko umuhuza w'abarundi agiye gutanga akarorero keza akaza aratonda ku mirimo akongera agataha avuye ku mirimo muri bubu n'uturato two hasi, maze aze arahadoda n'amaguru. Igitoro cyinshi yarakoresha azoce agihebera amabisi aze arunguruza abamama bibungenze, abakuze bitokorohera gukora iyo siporo buri mwanya, gutyo imvugo izoba ijanye n'ingiro kugira ngo abarundi boroherwe. Ariko icyo bikoze nuko ibintu yatangaje byashavuje abatari bake, babona ko aragushinyagurira abarundi ku buryo bukomeye cane, kandi yari akwiye gukora ibishoboka byose kugira ngo abatabarize muri bino bihe bikomeye bariko baracamwo. Hagati ya Jimmy Hatunyimana na Elifaze Niyongabo ninde atanga amategeko mu gisagara ca Bujumbura? Userukira umukuru w'igisagara ca Bujumbura yaratangaje icese ko ata sitasiyo n'imwe irekuriwe kwima igitoro imodoka nto zunguruza abantu bita taxi. Yavuze ko sitasiyo izocimara izotegerezwa kwerekana urupapuro rwanditse yahawe n'abategetsi. Abatagisimani bari baraye banezerewe, ariko benshi batangaye uno munsi. Amasitasiyo atari make mu gisagara ca Bujumbura ariko arakumira amatagisi. Izindi modoka ziranywa igitoro kiretse tagisi. Izo tumaze kumenya zacimanye ni nka sitasiyo Mugasi VIP iri imbere ya radiyo Bonesha FM mu gisagara ca Bujumbura, sitasiyo bita Grike mu gisagara ca Bujumbura, sitasiyo iri hepfo y'ahahoze radiyo RPA, sitasiyo Kanyosha City Oil, sitasiyo Rubisi Mutakura, sitasiyo Pesto Muha, sitasiyo Mau kuri Avenue D University. Aho hose batanze igitoro ariko bakacima tagisi, hamwe bacimye n'amabisi yunguruza abantu. Abacimana bavuga ko bakorera ku itegeko ryavuye kwa Elifaze Niyongabo arongoye iperereza mu gisagara ca Bujumbura. Umuntu asigaye yibaza ingene Uburundi busigaye butwawe. Umukuru w'igisagara aratanga itegeko, ujejwe iperereza nawe agatanga iryiwe rivuguruza umukuru w'igisagara. Irabaye intwaro y'ubusimbirahamwe, aho tuyoberwa uwutwara uwundi, aho umupolisi aja hejuru y'uwujejwe intwaro. Ntakamaramaza ni ukuri. Umwe mu batagisimani yatwandikiye ati sitasiyo Kanyosha City Oil iri ku mayira abiri mu Kanyosha, naho nyine batwimye igitoro. Twagerageje no guhamagara Mairie de la Ville atubwira ngo ariko yitaba amanimero menshi y'abatagisimani ngo tugumeko kuri sitasiyo ngo ntidukureho imodoka ngo arahaca, ariko byarangiye twirukanywe. Ikitubabaje ni amakori y'umurengera dutanga, ariko aho tugiye hose bakatwirukana atakivugira atanicyamira. Biraboneka ko hari ahantu hava amategeko twe tutazi, kuko na bene amasitasiyo babanza gutelefona mu kutwirukana, ntituzi abatelefona aba ari bo. Hama ibitoro barabyihera imiduga y'ama-aferi ndetse nayo bakanywa, baca bakidandaza kuri magendo, kuko arimwo rudandaza rugezweko mu gihugu c'u Burundi. Elifaze Niyongabo ni kimwe mu bihangange mu iperereza ry'u Burundi. Muri kino gihe niwe kabuhariwe mu kunyuruza abantu bakaburwa irengero, akabikora atacamira, yishimikije ko yegereye cane Angeline Ndayishimiye basanzwe bava ku gatumba kamwe muri komine Rutegama, usigaye ari nkawe mukuru w'igihugu c'u Burundi, kuko arasigaye ategeka n'umugabo we kugeza ku bashiranganje nka bose, uhereye ku mushiranganje wa mbere badacana uwaka. Elifaze akora ibyo afashe intakorwako mu Burundi bw'uno munsi. Arica agakiza, amanyanga yose arayakora. Biraboneka neza ko ibintu bigeze ahantu habi cane, aho abarundi bose bananiwe kubona inyishu y'ibibazo bihari, gusa bakabibaza ko ikintu cyonyine gishoboka ari uko bahindura ubutegetsi bwa CNDD FDD. Ni akaga erega nuko bimaze mu gihugu kitagira amategeko. Abarundi baciye ubwenge barahunze, abasigaye ni imbundenge. Kenya biyamiriza utuntu duto kuko
Uburundi bugeze. Abarundi basigaye i Burundi nta gukunda igihugu. Abasoda bari abakera nibo bataraba ubwoko ko ngo batabare igihugu. Ni ukuri abarundi bararushe uno munsi. Ntakubeshe mu bantu nemera bari ku murongo, Jimmy Hatungimana aza mu ba mbere namwemera, gusa hari benshi bashaka ko bategeka kurenza umwambiro kandi nibo benshi buzuye mu Burundi no ku isi yose, kandi murazi neza ko rwose aho ibintu bigeze ahantu habi cane. Saserubisi irakoze Gare du Nord nayo nyine abari bahatonze birukanwe, imodoka ya tagisi yose yari hatonze isize irangi rya blue blanc. Birakwiye ko izo modoka zitosubira kwakwa amadokima n'ayandi makori, hama ayo makori atangwe n'abo bandi bahabwa ibitoro atacamira. Tugatangazwa n'ukuntu imodoka ifise plaque y'indundi yimwa igitoro mu gihugu iwabo, ariko imodoka ifise plaque yo muri Congo canke Tanzania ihabwa igitoro atacamira. None izo zindi modoka abaziyonga n'abasiguze zisi abarundi. Ni ukuri birababaje kandi birateye ubwoba. Ikibabaje muri byose, itagisi bima igitoro ntizongerwa iminsi zizorihira ko amakori. Ariyo mpamvu igihugu cacu umengo kiyobowe n'abafise ibibazo byo mu mutwe. Uyu yatanze iryo tegeko kwaca tuja guparika mu rugo iwe twavaho atwujurije igitoro. Bishobotse n'amakori tuzoriha, tutibagiye kumusaba amaraporo. Rwose ni ukuri araduhemukira ku buryo bikomeye cane. Muratubarize ku isi yose, umukuru w'igihugu byananiye gupanga igihugu uko bamugenza. Nimwakimenya tuzoce tugikora ibyo gutinya, mubanze mubicire, kuko nta wundi azotubohora tutibohoye twebwe nyine. Tuzoguma dutera iparari ukenerega batinya kurekura. Ntibabona iyo boca baja tutabikurukanye, ntibazorekura mpaka. Ntimpaka amaraso aseseka, kuko nta ciza tuzobona kidatangiwe ikimazi. Ndabarahiye ni ukuri nimushake uburyo ki kwikuraho CNDD FDD. Aba ni abarundi batandukanye bavuga ko rwose bakwiye kwipanga bagakuraho ubutegetsi bwa Ndayishimiye. Ibihe byiza nibyo ndabipfurije. Mu kandi kanya kari buze na makuru azabagezwe ko ari kuvugwa mu gihugu c'u Burundi.